Sadang di jalan pakai tiap ampia nyo tibo lai dah. Agik kambia namo kuliah. Lai ka nyantai dek paja. Assalamualaikum. Paket ateh namo No Suli. Yo, den mah, namo no tadi nek nanti mah. Eh, banyak yang den antan di no, dak cik ko nan den antan dak di mah. Tu ado saurang itu nah. Yo, tigo hari dek maso nan banyak ah. Eh, tu paket cik Oden ano. Bayu lu baru buka. Ono alang. 38.000 piti tu neno. Pok nak kuang kirim dah warna merah kan. Eh, dak untu dek den neno. Tu dak urusan den nene, den mantan barang ko jo den nye. Aku barang anu naik kon pesan tang lah. Eh, dak mau dek tu neno. Lah babuka harus babayu neno. Dia nan merah, anu nak nan kunyang, buat di dalam suruah mayu dia. Dak mau no mayu den viral anu ah, ha. Paket cok dia lah babuka, tapi no dak mau mayu deh. Viral lah, sen takut den cang ah. Ah, ko ado inyik-inyik lah sudah nyo buka paket dak mau mayu deh sanak. Kuangnyo sanak ah. Dia nan duit tu banyak tu sanak tukang bodi mah. Eh, dak masalah dunsanak deh no. Den banyak lo dunsanak den tukang takik mah. Nyo kalau paket lah babuka babayu no. Jan main bojang le, lembai mamokek oh. Tubuah banyak orang tangan nyang oh. Ah, ko uang aku ah. Tandon uang mu. Lah sudah muka paket dak mau mayu deh. Rasaki indak bapintu. Batik lah dek kawan suri, duit indak do pintu soki tu nah. Hah. Viral lah noh. Nyo viral lah noh dek tukang paket tangah ha. Lah baapo tu weh? Lah banyak wang jaliak no ah. Lah labiah 1.000 ah. Rancak lah nyo terkenal den. Mano rancak terkenal deko cek no komen wang ko dak do nan elok deh ha. Apo cek wang tu? Banyak komen wang eno ah. Ah, bantuak ko yo, bantuak e wang sawah agi nyawa mah cek wang eno ah. Ko dak pandai lanjo online jan mah lanjo online lai cek wang. Dak sakik tino deh dah. Ah, biaso dah tu lah, pilih babagai je nya. Eh, kok viral e nan rancak dah no, ko abi bongi wang deh ganuh adon e. Murah caro esok buek kerja samo osok. Ini yo betu lah, kalau tentang komen wang, dia nak viral lai. Di media sosial dak boleh bapel dah. Eh, yo ngeri no ya. Kini kan lah viral dah. Dari jangkek nan dibaco desok.